Coba itu. Ini kalau sama si mah minta lagu ngapa? Ya Allah. Ibu-ibu aja cuekin Pak Tegur. Iya nggak? Berdua dicuekin, angguran saya pulang. Sini joget apa? Joget. Kagak ngapa-ngapa. Iya, kalau ada orang kagak ngapa, Mbak. Iya, aduh. Naik Bu, naik Bu. Jangan pulang ya, Bu, ntar ada bintang tamunya. Punya hajat ah. Oh, boleh, boleh, Pak. Tadi kan Yang mana? Bisik-bisik Bang Samin ya, gak bisa lagi gamblang. Coba deh sini duet sama saya. Mau lagu apa ya? Lagu Sama ibunya ya, sini. Nah, gitu dong. Apa sih, Neng, manggil-manggil abang? Oh, tadi kan saya suruh nyanyi lagu gamblang. Iya. Katanya kagak bisa. Tadi ya nggak bisa saya. Nah, tadi kan katanya bisanya dangdut tuh. Ese, Ya kan? Dikit doang. Banyakin apa? Iya, takutnya tadi banyak nyala ke saya. Coba itu. Bang saya mah seneng itu. Iya. Ini punya lagu apa, Bang Sami? Nah, duet aja ya, yang enak nih. Lagu, Lagu lagu Epi Tamala tuh, apa itu? Apa? Kandas. Kandas. Iya. Lah, boleh itu. Dangdut dong enggak? Dangdut diiringi gambang kromong, Po. Boleh bisa ya? Nggak? Bisa. Bisa enggak? Bisa. Ayo, acak-acak bisa. Hah? Kandas. Di sini mah bisa apa ya, Bang? Hah? Bisa apa ya? Bisa apa bayar? Iya. Waduh, iya. Jangan takut gagal bisa. Pokoknya harus nyanyi yang Kan punya itu acara. kan saya dari dulu loh. Iya. Iya, Itu itu dia. ngaceng gitu katanya. Kata Bang Pedro. Pantesan dari dulu mukanya udah tua ya. Iya. Ngoceh. Ngoceh banget, gue burung bea ya. Sering ngoceh aja. Iya, request katanya nih, Bang, dari punya hajat katanya sampai jam 10.30 aja gitu. Ini jam berapa nih, Bang? Iya, setengah jam lagi kita ya lagu Iya. campur, Bang, ya. Iya.